Rodriguez. Rodriguez. Aduh, jadi aku belibet. Kalau mau gue ulangin lagi. Oh, udah kok mana? Udah ambek. Yang bayar. Hey, you are next. Oh, bahasa mana? Bahasa mana? Bang, lu dengerin nih, Bang, ya? Ya. How are you? Lu dengerin nih, Bang? Ya. Gua pengantin dari kecil gua rawatin, ya. Udah gede bener. Emang abang siapanya? Gua pengen tau gua, ya. Lu kenal nama gua Alexander. Alexander, you know nih, Alex nih. Jauh. Bukan Alexander. Iya lu. Alex Starter motor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan lu Bang, ada kok kita pengen ngomong. Apa tuh? Politics also functions to strengthen relationship with villages and families. So please welcome the Pangampintu tradition from Sanggar Kerta pimpinan by Bang Iko. Nah, saya ulang nih Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dare di atas papan, jangan nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Lemon mesin laki baru nyampe. Tukang jamu angkini kenceng Bang. Pedang dong di pinggir batu. Oh, jadi ada calon besan laki baru datang. Tolong dong Bang, bukain pintu. Enak aja lo bilang ke pembantu lo, main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana? Mau kemana masuk saung rawa lele, kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi sekali Bang? Jelas Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bukan gitu Bang? Betul. Iya, betul. Baik, tentunya gue terima Bang. Bang makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah, nih rombongan datang kemari penuh HP maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Benar. Bang ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan antara Fox, Stefani yang cantik jelita, kagak Bang Fahri beserta rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Oh, Stefani yang cakep. Stefani yang cakep? Iya. Ikan gabus, ikan rawe di Murun Desono banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lo bertanya, oh Stefani di sini ada tiga. Nah, ada tiga. Stefani ada tiga. Three woman. Ada cuma satu. Oh, satu. Tiga. Di depan yang dagang gado-gado Stefani. Postani yang cakep, yang cakep, anjir pengantin sekarang nih. Tuh di sebelah kan tuh lagi makan. Hah? Stefani tuh. Bukan. Stefani, Stefani yang mana? Stefani yang namanya babenya. Ya, belum nanya. Bang Fahri, mohon maaf. Babe dari Pok Stefani siapa? Ya, enggak apa-apa. Rodriguez. Rodriguez. Aduh, jadi aku belibet. Siapa nama ini? Siapa? Rodriguez. No. Oh, apaan? Ya begitulah. Kalau itu emang tempatnya Bang. Begitu. Oh, jadi bener nih. Bentar dulu Bang. Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Maksudnya hati Pos Stefani di dalam belum berkenan kalau dibuat syarat buat dirinya. Pakai syarat. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa. Bisa emas mahal harganya. Emang iya? Coba abang sebut minta apa? No, gue beli gerobak emas buat maharnya. Oh, denger kayak lu. Kata keluarga Rodriguez ini kurang hati. Bang Fahri gitu loh. Bentar dulu, yang dimaksud sama keluarga di sini bukan masalah hati, Bang. Maksudnya? Kuda lumping datang rang kedikin matenya cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih. Rubin lu Pos Stefani punya palang pintu. Oh, jadi mesti Rubin palang pintu. Bongkar palang pintu. Palang pintu apa gimana yang mesti kebongkar? Lu jadi pengen tahu namanya palang pintu? Iya, Bang. Ayo, kasih tahu yang namanya palang pintu. Jadi abang pengen tahu namanya palang pintu? Iya. Mau tahu? Bang, lihat. Dengerin, Bang. Ya. Anak kurus main di tengah hari bolong. Bang ini julus asli roblong. Musik. Tadi enak Bang Bari, tolal. Apaan lagu apaan katanya? Jangan pernah. Apaan? Ayo, yang benar. Ya. Yang bergerak kan gue, Gor. Yang bergerak gua gitu pas gua. Ya gak ngeliat. Gua tadi lepas. Diem aja. Nyukir. Cukup. Ya. Kalau mau banyak ikut ke rumah. Ngapain? Ngecor tembok. Yang begitu gue juga ada. Mana? Lurus bukan sembarang lurus. Lurusnya bambu di sumur bambu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Gua kenapa punya palang itu? Kita pengen dia. Oh, jadi kasih tahu. Kasih tahu. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu gua keprek dan gua menyon lu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar kayak yang patah-patahin. Maksud lu? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum Anissa kalahin. Coba. Musrik. Musik. Oh, udah pasti. Mana sih musik? Dari sono. Kalau banyak kata YouTube-nya. Apaan, Bang? Apaan itu kita? Bisa promosi baik. Ini ibarat kata begini nih. Bibir doar ketimpa alu. Dadanya setetampa. Yang mau nyawer mah jangan malu-malu. Ikut kondangan juga gak apa-apa. Mana jangan? Mana on gua? Lah gua, Bang. Kok ame-ame belalak kupu-kupu teprok biar rame jagoannya kita adu. Wah, Kamu gua teprok. lu kata gua ayam diadu. Bang, ini jagonya. Iya. Bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Sekarang jadi tempat pemancingan. Maksud Bang, lo? kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Bapak ketawa aja deh. Tenang, Pak. Iya. Benar, emang dulunya rawe sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingan yang ada di Kali Pasir. Oh, begitu. Biar kata badan gue kurus kayak cacingan. Nih, dayang-dayang sini banyak yang naksir. Waduh, yang mana? Yang mana aja? Mama juga jadi. Di sini jago, di sini jago, jago hitam jangan abang mati. Maksud lo? Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, rumah joglo bukan sembarang rumah joglo. Rumah joglo nggak ada dindingnya. Ya. Gue jago bukan sembarang jago. Nih di Rawalele nggak ada tandingan. Ayo bawa aja. Barusan tadi dibisikin di belakang nih. Jago. Dibisikin katanya begini. Merah-merah buah ada 5. Kalau dimakan enak rasanya. Lo kalau bermain kudu yang lama, biar banyak sawerannya. Bisa aja lah. Tenang. Juragan gue lagi godok kantong. Oh, mau nyawe. Godok kantong. Kagak gatel pasti. Aja jangan kasih lewat. Makanya lo punya mainan. Mong, di mana-mana kita main berdua, nasib berdua, bayaran sama, tabokan juga sama, Mong. Apa? Ini pelan aja, Bang. Lah pelan. Oh, TPS. Kenapa tuh, Mong? Main Sabtu Minggu, lama-lama muka gue kayak triplek. Lu kabarin terus. Pukul. Nih, Nah, ini baru benar. Iya. Gak mau gue ulangin lagi. Oh, udah Bang, mana? Kamu tidak ambek. Yang bayar, yang bayar. Dia lu suruh main siapa yang mau bayar? Ayo. Ada kotek, di jalan kotek kita ada. Oh gitu. Iya. Kasih yang kotek. Tutup. Mana lo? Lagi. Nah. Tuh, mata gue, mata. Mata gue kecolok. Tunggu, turunin, Gue kemarin kobes main sama lu. Bayaran 200. Sakit. Ayo, lu, ayo. Mata gue mau kemarin gue kena colok. Lawan lo. Nah. Ah! Hei, balik, balik, balik. Siat-siat. Ah, dibayar 200 oke. Juragan gua juga ogah. Siat-siat, siat lu. Biar. Beneran nih pinggang gua tenang. Mana juara? Dewa-dewanya lagi. Tambahin bayarannya lu. You are next. Oh, bahasa mahal lu. Bahasa mahal. Bang, lu dengerin nih Bang ya. Ya. How are you? Lu dengerin nih Bang. Ya. Tuh pengantin dari kecil gua rawatin, udah gede bener. Emang abang siapanya? Lu pengen tau gue? Ya. Lu kenal nama gue Alexander. Alexander. You know nih, Alex nih. Jauh. Lu bukan Alexander. Iya lu. Alex Tater motor. Lu Alex Beng. Bang Mampang beli palu. Oh begitu. Jangan lupa beli kue. Bang, bilangin juragan lu nggak gampang dari mantan gue. Waduh, mantan Mantan apaan lu? Mantan copet. Mantan pembuat. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang mati. Begitu. Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat nunggu. Oh, bang kayak tong-tong Ya. kayak cerme, di tiga pasang dat. Oh begitu. Yo, tonton rame-rame. Nih, udah jago pindah. Aja cuma banyak. Hei, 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 ah, gua campur. Hei, hei. Hei, hei. Ya, ah. Ada lagi ya kan? Saya doain yang nyawa mudah-mudahan berkah. Amin. Lancar rezekinya. Amin. Kalau ada lagi dong. Hei, hei, ya, ah. Gol, gol, gol. Setengah aja lu. Gua 4 biji kepak kok masa lu belum korban. Awas. Awas. Hei, ya, ya, ya. Ya, nggak jadi deh Bang Fahri. Jadi Bang Fahri masuk Bang Fahri masuk nggak jadi urusannya nih. Gimana? Gimana? Lanjut. Lanjut. Lanjut tuh, denger kan lu? Lanjut. Bilangin juragan lu. Ya. Tambahin sarannya. Saweran dulu. Otak lu sawer. Lawan. Mama ketawa, mama. Mamanya ketawa. Bang paling kena bisa teh. Oh iya. Biji keramat jati. Oh begitu. Lu ngomong jangan kate-kate, Bang. Takut cek keramat, Bang. Hei, cek, cek, cek. Cek. Ya. Ya. Soalnya sampai direbut. Oh, diambil mulutnya. Rebut lagi. Dapat golok, dapat batu cincin lagi. Gaya lu. Kayak lu. Mama babi lu. Betul. Awas. Hei. Nah, golok diambil. Bang, kita kerokin, Bang. Nah, kerokin kroyok bilang. Kerokin. Kroyok. Lu udah diganti. Kerokin emang kata sekali. Emang penasaran gua sama dia nih jenggot nih. Bentar. Saya dulu. Hei. Ya. Eh, eh, eh. Ya. Ya, jadi bunuh diri. Enggak. Ngalahin. Manggung gua juga jatuh. Kenapa jatuh? Aduh, bayarnya mahal dulu. Ah, jatuh. Saya Bang. Soal masuk masalah gampang, Bang. Zulhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua dengar-dengar rombongan bisa ngaji salah terakhir, Bang. Coba yang berbawa. Bang, paling enak gue bikin. Apalagi kalau dicobain. Jangan kata baca cikeng, ngaji semalam untuk kayak dilakonin. Coba, Bang. Ya. Habibi, ya. Ah, gimana Bang? Masalah Bang Clay, saya udah dengerin. Betul Bang. Masalah baca sike, abang juga udah dengerin. Betul, Bang. Tapi masih ada saran-saran yang lainnya. Bang, Bang Lenong di pasar Jumat makan lakse duduk bersile. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Itu lagi Bang. Apa itu Bang? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasa berat. Kita doain nih kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dan dunia sampai akhirat. Barakallah Bang, boleh masuk lah kalau gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembang kelapanya impor, kembang kelapa impor. Cium tangan sama ayah. Abangnya boleh? Abang boleh. Cepat. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.